Mi nombre es Marian Noelia Villena Carvajal y yo estoy estudiando en el Colegio San Martín de Porres, Cusco. El grado en el que estoy es segundo de secundaria y el día de hoy yo les voy a presentar esta pieza musical titulada Canto de las Ñustas, cuyo autor es Leandro Elviña Miranda, un autor muy reconocido por ser cusqueño y por crear esta hermosísima canción. Esta canción en quechua está para revalorizar nuestra identidad nacional y nuestro patrimonio cultural que nos representa como cusqueños. La historia del canto de las ñustas trata sobre el amor de Ollantay y Cusicoyo, que fue roto por el padre de Cusicoyo, el Inca Pachacútec. Ollantay, después de enterarse de que su amada estaba encerrada, pensó que ya la habían asesinado, por el cual decidió abandonar su casa dejando a su familia atrás. Espero les guste mucho. Que Sanchincachi Curipiki Mas kamusqayki sunquykirisqa Que Sanchincachi.